Dokmoka Thong Nokbe College along road safety aphuthak awareness campaign kapaman pon. Road safety, safety to life pu athepi enponsi District Press Club of Karbi Anglong lapen DTO, Diphu Karbi Anglong atum pen penang an arni pen school college along road safety aphuthak awareness campaign kepado ponbom vangbom asonsi pini Dokmoka Thong Nokbe College along ta bangso asai kerengpon. Pini Phaikuni achiklo niphai throksi arni District Press Club of Karbi Anglong lapen DTO Diphu Karbi Anglong atum patirpi pon along Dokmoka Press Club lapen NSS Unit Thong Nokbe College atum cherapdunsi Dokmoka Thong Nokbe College along road safety aphuthak awareness campaign paman ponlo. Bangso awareness campaign mate cheroktok amei kepado pon ahut District Press Club of Karbi Anglong akongchunbang Danielson Bey ahin pen hadak lo kacharlidun a-students atum aphan bike, car lapen cycle anparta keng pen kedam kachiri nangji aron aphuthak penang an than pachini ponlo. Lasonsi District Press Club of Karbi Anglong abidisar Sonju Bora ahin pen sitame gari motor kevek aron amokha aphuthak than ponlo. Lapen bike kevek ahut helmet kachikover akenangsot alam than pon. Anparta car kevek atum sitame seat belt kachethon akenangsot aphuthak sitame ardi dojot pen than pachini pon. Labangso road safety aphuthak cheroktok amei kapado pon along District Press Club of Karbi Anglong akongchunbang Danielson Bey, bidisar Sonju Bora, rapchunbang Vivan Longki Rongpi, Dokmoka Press Club amephu Khorsing Rongphar, kongchunbang Semsing Ingti, dihin rimbang Longkam Teron atum pen danglok Dokmoka Press Club klembangphu bangphi atum lapen Thong Nokbe College along professors atum, staff lapen penang an thekre muchot atum chetongdun. পথ সুৰক্ষাৰ ওপৰত যিখিনি সজাগতাৰ ওপৰত আলোচনা হ'ল, এয়া যথেষ্ট গুৰুত্বপূৰ্ণ। বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ নৱেম্বৰ, ডিচেম্বৰ মাহত জনসংখ্যাৰ বহুত ভিৰ হয়, যিহেতু পিকনিক ছিজন আহি আছে। গতিকে এইখিনি সময়ত আমি অলপ পথ নিৰাপত্তাৰ ওপৰত বা দুৰ্ঘটনাৰ ওপৰত হ'ব পৰা সম্ভাৱনাবিলাক আমি যদি ৰাইজক জনাব পাৰোঁ, তেতিয়াহ'লে নিশ্চয় আমি মানুহৰ জীৱনখিনি বচাব পাৰোঁ। এই চেগতে মই সকলো সাংবাদিক কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেখেতসকলে আৰু ডিচেম্বৰ মাহত এনেকুৱা সজাগতা শিবিৰ পাতক, যিহেতু এতিয়া পিকনিকৰ ছিজন আহি আছে আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ যিহেতু বাইক চলোৱা বা গাড়ী চলোৱাৰ যিবিলাক দেখা পাওঁ ৰাস্তা ঘাটে আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ মাজেদি যিটো ফ'ৰ লেন হৈ গ'ল, আমি যোৱা মাহতো দুই তিনিটা ঘটনা চকুৰ আগতে ঘটা দেখিছোঁ। গতিকে ঘটনাবিলাক আমি কেনেকৈ বচাব পাৰোঁ মানুহৰ জীৱনখিনি, গতিকে তেখেতসকলে এনেকুৱা এৱাৰনেছ কেম্পেইনিংখিনি আগবঢ়াই নিয়ক। ধন্যবাদ। Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report, North East Karbi Live.